Moj priplod se sastoji izuzetnih fenomena. Ja imam u priplodu 8 pari golubova koji su selektirani, 8 kolena su rađeni među sobom, polubrat, polusestra, znači genetski očišćeni iz leta, što je jako bitno za uspeh. Znači ja te juniore teram do kraja, upravo da idem na te velike rezultate, da bi sagledao i video gde sam, da sam napredao te godine ili nisam. Ako napravim rezultat, recimo sada 10 i 20 minuta, ove godine mi treba napravim 15 minuta više. To je moj neki dokaz kvaliteta priploda, rada mog i uspeha. Jer junior je odraz kvaliteta priploda. Tih 8 pari su znači pareni u srodstvu. Šta misliš o pareni u srodstvu? Pa šta mislim? Mislim da... se pokazalo. Pa znate kako, u svom genetskom radu do sada i genetičari do sada su dokazali da rad u srodstvu je najveći uspeh. Ali treba ga raditi pravilno, ispravno. Znači, treba znati raditi pariti goluba genetski. Mada ljudi rade to ofrlje, puste pa pare, ono nije to tako. Znači, treba napraviti 2 para izuzetno kvalitetnih golubova i početi od ti 2 para iz leta, koji su recimo fenomeni, koji su leteli, nikad nisu napravili grešku. Leteli su ekstra čiste, ekstra pošteno, leteli su 3 sezone kao juniori i kao seniori, jer mnogo je važno da ti kao junior i kao senior 2 godine. Taj golub ako ima 5, 6, 7 dvocifrenih, uzastopce, to je fenomen. Takva 2 para sam ja napravio, 3 i takve golube sam posle pario u srodstvu. Znači od njihovih, te golubove, pa njihovu decu iz leta, ponovo juniore pario među sobom. I tako 8 generacija čistio genetski, iz leta. Znači sve bolje i bolje ostaje svake godine po 15 minuta normalno kvalitetnije. Kako je tvoje mišljenje o vezi nekih mišljenja i izreka nekih golubara koji kažu da se ne takmiče sa juniorima? Pa znate šta, ja opravdavam svako mišljenje ako neko misli da je tako, ali moje lično mišljenje opravdavam ko to ne radi, ali ja nisam za to. Meni je kvalitet golubara, svaki kvalitetan golubar je po meni bi trebao da pušta i juniore, da se takmiči sa juniorima i sa seniorima. Jer sa seniorima ti možda izabereš goluba i 3 godine da bude star. Možda i 4 godine da bude star. Možda napraviš 5 fenomena 10, ali juniore ne možda napraviš 3 godine. Znači, onda je po meni to kvalitet i odraz tvog golubarnika celog, tvog rada. Jer ja sam pristalica da se teraju juniori i seniori do kraja, pa da vidiš gde si. Znači, ako ti svake godine se ponoviš sa juniorima i seniorima, pa te ima u vrhu 5, 6 godina, 7, pa si konstantno povećavaš taj tvoj prosek. Znači, to je po meni stvarno kvalitetan golubar. Nek napravi svake godine od 3 do 5 rezultata, ali da bude među ima jedan juniorski. Ja sam uvek prisjećan i prvi sam do sada, što se tiče juniora, mislim da nemam neke konkurencije u oba saveza. To sam javno rekao i za seniore, iskreno kažem, imam konkurencije, ima ljudi bolji, kvalitetniji seniorski takmičenja. Možda tu ne bi bilo da nije forsiranje toliko juniora. A ja mnogo gubim na tom što ja dajem primat na juniore i teram ih do kraja. Znači ja juniore teram, ne žalim ih. Meni treba 2 fenomena koji će ostati u priplodu za mene, za roditelji koji... Ja u priplodu nemam starije golube od 3 godine. Maksimum da ima 1 od 4 godine, sve su golube od 3 godine. Znači drži se principa 3 godine ako ne ostavi... I već to podmlađivanje priploda. Stalno podmlađi, mada su mi prognozirali ako budem prodao priplod s konja golube da ništa neću raditi. Ja sam i sledeće godine, kad sam i prodao priplod pre 3 godine, bio sledeće godine prvak juniora, pa sledeće godine bio prvak juniora, pa opet treće godine bio prvak juniora. Znači ti golubi su kvalitetni. Reci nam nešto o istorijatu, koje godine golubariš? Pa golubarim od malena, od kada znam za sebe. Ja nikad nisam prestao da golubarim i to posvetio sam ceo život svoj i svoje porodice tome, što hoću da naglasim da nikada nisam nigde bio, niti imam jedan drugi hobi sem golubova. Znači nijedan stvarno drugi, golubi su mi sve. Znači sve sam tome posvetio, a golubove sam počeo od malih nogu, ali moje pravo golubarstvo je počelo tu 90. godina. Jer sam pre toga kupovao sve i svašta, ljudi su me varali, ovo ono, i nisam imao neki kvalitet, ubio sam sve, nije sramota reći. Tada sam imao 2-3 puta, to ljudi moji svi drugari znaju, i u Srbiji ja sam ubio 2-3 puta kompletne golubove, ostavljao po 1-2 i počinio ponovo. A dok nisam došao do kvaliteta. Kad sam došao do 2 para kvalitetna, tad sam počeo sa uspecima, to je bilo tamo 97. 98. sam počeo da pravim po 6 rezultata godišnje, prosek recimo od 8 do 11 sati. Pa sam svake godine povećavao te svoje proseke za po 15-20 minuta, pola sata, neki put i više. Otprilike je to neki moj veliki, to je u stvari neka moja velika upornost.
Možda nisam imao toliko ni dobar kvalitet koliko sam ja uporan, koliko učim stalno istražujem nešto novo, stalno usavršavam svoje znanje, nikad nisam stao. Ja sam recimo u 5 godina ubacim jednog goluba. Svaki 5 godina po jednog osvežim svoje golubove, a taj golub prvo mora da bude toliko kvalitetan da nema ni jednu manu i mora da bude od drugara koju mnogo verujem. Znači golubove više od zadnjih 10 godina ne uzimam na pamet, već od svojih najboljeg svog prijatelja, drugara, koje mi da jednu pravu pticu ili ja njemu, pa zamenimo, kojeg sam ja gledao recimo 1-2 puta gledao 13 sati i tako. Ovo mavjanče je također dobijeno od mavjanke Zlatne Alkile Okrile, koju izvale 17 sati, inače letak koji ima kod seniorka 5 rezultata. Otac je Mavjan Špicarski Špilerarci, koji je leteo kao mladi decenji golubčić, koji je leteo ove godine 3 dvocifrena rezultata, od toga jedan 10,5 i 2 od 12,5. Genetski napravljeno mlado za dalji rad. To su genetski 5 kolena očišćeni golubi kroz let i služit će dalje za rad i za bolje rezultate. Ovo pile je dobijeno od Mavjana 20 jedinice koji je fenomen kao letač. I prošle godine leteo od 11,5 do 12,5 časi za noćevi za kup prvaka, inače idealan golub za dalji rad. Majka mu je ženka koja je letala 2 puta preko 10, čerka belorepom, sina od bliska, koji su generacijski svi 4-5 kolena vrhunski letači. I ovo pile je također napravljeno za dalji rad i 5 kolena je čisto kroz let. Ovo pile je također dobijeno od golubova iz leta, koji sam upario ove godine 5 pari vrhunskih golubova koji imaju u sebi od 5 do 7 dvocifrenih rezultata i napravio golube za dalji rad. Ovo je također jedno pile od vrhunskih golubova, to je od Đuđinog Debelog, koji je leteo 2 sezone, od 10,5 do 11,5-12 časova, ima 5 dvocifrenih rezultata. Majka mu je također Majanka Štilerasta, koji ima i komjunika 12-22, 10 i nešto i ove godine 2 dvocifrena. Ovo je također pile čisto 5 kolena kroz let, isto namenski napravio za dalji rad. Ovo pile je napravljeno generacijski 4-5 kolena također iz leta, inače od jedne stare ženke koja je 97. godište i pri kraju je. A ostavila za sobom jedno od 4-5 zlatnih alki, parena sa 2 mužjaka sa šampionom i sinom od šampionom 88-ice. Mavjanka, tekirka petkasta, inače kobranka u sebi ima kobrana. Ovo pile je 67-ica, koje je isto izuzetno dobro za dalji rad i od tih golubova su mi svi leteli od 3 do 5 dvocifrenih, od tog para golubova. I također napravljeno za dalji rad. Ovo Mavjanče špicarsko dobijeno od para Špilerarskih, koji mislim da su u zadnjih 3 godina najbolji par koji sam napravio. Iz leta. Golubovi, znači ženka iz leta tera na 3 sezone, mužjak je novo parenje, Majan Kiselina i 10 mavnjaka. Ovo su golubovi koji su svi dvocifreno leteli zadnjih 2 godine od 10,5 do 12,5 časova, izuzetni golubi za dalji rad i vrhunskog porekla. Golubi koji su namenski napravljeni za dalji rad i koji su dali mnogo veliki, što kažem mi golubari, gas golubima. Znači ovo su golubi za 21. vek.